Taré nizor beçaré baf dhaikkí. Yíanor sombonde córi mosala hondilla aibó de ekká gorí kiliyar bábe zana diya aibó buli acá gorí. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran o samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñrar uggwá aziz bái ekkán mosala zanibolla sar. Tain masalar khulasa óiye de, bouwe zamaire zehar goijje. Bouwe zamaire hoiye de ki, "Ó baf," en hoiye, dóro, "Ó bazi," en hoiye. Tóile bouwor torfóttu zamaire zehar goille yián córiyotor maze zehar sabit óibo né? E Cissán báiye zanibolla sar, añí onorar muúntu añár báiyor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab, e mosala yiánor maze awwalan añí acá gorí tamam ahle elom bekkún ettefak, honó ektelaf nái mosala yiánor maze. Maiyafuaindor torfóttu zamaire zodi zehar gore, maiyafuaindor torfóttu, bouwor torfóttu zamaire zodi zehar goille zehar sabit noóibo. Toi onora hoiba de, "Huzur, one hoódde ki zehar?" Zeharor mani to nobuzilam. Foila sátor maze zehar hare hoó, yián añárar buzái diya noforibó né? Toi yián añára buziyum de ki, bouwe zamaire hoile noóibo, zamaiye bouwore hoile óibo. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Toi juwab, zehar hoóde zamaiye bouwore muharramat zun asé, mosolan, onor loiyóre neka haram ma asé, onor boin asé, onor zerfua asé, mosolan. Ítarar loiyóre bouwore tocbi don, zamaiye, "Ói tor sina yián añár ma sinar dóil," kintu hórmotor niyot gora foribó. Kintu haramor niyot gora foribó. Zeén añár ma haram, tuiyó añálla haram endilla. Niyot córot óiye. Zamaiye bibiyaindóre maze maze haram gorí félaibolla bouwore dase, yáni gom nolaile ekkán endilla gorí hoóde, iín hoóde zehar. Tor fitthán añár mar fithor dikká, tor hát yián añár boinor hátor dikká, tor muk yián ebba añár muk, mar muk loi tor muk loi honó bec kom nái. Engori tocbi don, kintu eçe haramor niyot gora foribó. Iín zamaiye bouwore en zodi hoódde óile, toi surotor maze zehar óibo. Toi zehar óile íba hotodin, yáni ki ki kaffara diya foribó, keén óibo, yián oinno mosala. Ehón báiye sis yián nosar, báiye saádde ki, bouwe zodi zamaire "Ó baf" en hoile, e surotor maze zehar óibo ki noóibo? Yiánor mutalleka juwab óilde, Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor maze formar, "والذين يظاهرون منكم من نسائهم." Toi ayator maze ebbar wadeh foriskar hétab morotfuaindór mikká. Hétab morotfuaindór hoódde tuáñra, tuáñrar bibiyaindóre tuáñra zodi zehar gore zetará. والذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم. Suratul Mujadala 2 nombor ayat no né? E ayator maze hétab morotfuaindór mikká. Maana tu morotfuainde maiyafuaindóre zehar goribo de. Zeharor hókdar, zeharor malek maiyafuain no bone. Maiyafuainde házaro zodi zehar goille zehar sabit no óibo. Ó baadi hoile zamaire, tor dase, dhuwá ibá dase, añár bafor dhuwár dhikká, tar baade de asé tor kuwal yián de asé añár bafor kuwalor dhikká, dine din bór zodi maiyafuaye hoilé zamaire yián zehár no óibo. Zehár óibolla bóliyoré zamaittú boure hoi de no foribo, ekká hotát. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Etolla bouwe zodi zamaire talak dile talak wake óibo né? Tui tin talak en hoile. Há, albatta kúla ziba asé, tui zin mohorana diyós ín lo né, tui arekká talak de, yó de talak, talak, talak gora fore zamaittún. Ín kuthot zaiyóre, Islami kuthot zaiyóre, ín goríyore fosol gora fore. Tóile motamuti maiyafuar torfóttun honó zehár nái. Añí acá gorí tamam ahale elom bekkún ettefak koul yiánor mazé. Zehár sabit óibolla bóliyoré morotfuaye boure hoi de no foribo. Bouwe zamaire zehár hoile yián ki no óibo, wake sabit no óibo. Acá gorí eddur foijjonto añárar sualor juwab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.